Kali ini aku mau makan obat, guys. Ini obatnya nih. Kita akan jadikan 3. Itu obat apa itu, Mas? Obat penghilang batuk sama pilek. Penghilang batuk. Ya, sama pilek juga. Jadi aku langsung makan, langsung minum. Gitu, oke? Oke. Berarti ini kontennya judulnya apa iki? Bukan, mau minum obat biar sehat gitu. Oh gitu. Jadinya kali ini aku kan batuk. Jadinya sekarang buat konten main-mainannya belum dimulai ya. Oke. Besok. Tolong tisu saya. Tisu ini. Nah, sudah. Tisunya. Tisunya mama minta. Mama minta tisu, Cek. Jadi aku BDB. Jadi ini cara untuk minum obatnya itu gimana? Dijelasin lah. Pertama, taruh di mulut, langsung diminum. Gitu. Oh gitu. Biar gak ngerasain pahit. Nah tuh, lagi belah. Mana? Ini. Nah ya. Aku bakal makan langsung 4. Satu dong. 1, oke. Iya. Enggak, mau yang ini. Oh, oke lah. Enggak ini. Ya, terserah. 1, 2. Minum dulu, nak. Enggak. Gak minum dulu biar enak. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Ternyata gagal, guys. Kita coba lagi ya, guys. Dihancurin. Nah, minta tolong hancurin dong. Oke. Terlalu gede. Hai. Ini mama tanya mau dihancurin. Mana? Aku yang Pahit tahu. nak. Wah, Mana? Kalau ini. enggak usah. Ini hancurin ini. Apa yang Aceh rasakan ketika minum obat tadi? Sangatlah enak. Tidak. Pahit. Pahit. Karena terlalu gede obatnya. Jadinya tidak bisa masuk ke tenggorokan. Oh gitu. Jadi enak mana minum obat apa makan permen? Obat sama permen. Hmm? Obat sama permen. Enak sakit apa